Kwa ife anthu akhungu la chialubino, ndibe ndimakhalabe ndi nkhawa chifukwa ifeyo timayenda ndi mantha ngati tili pa chiopsezo, chifukwa chakuti malinga ndi zikhulupiriro zimene anthu amakhulupirira kuti akatenga mafupa athu a ife ndi kukalemerera, timakhala ndi nkhawa kuti mutake tithalandira chipongwe, kutipha, kuti atichotse ziwalo. Ndikamayimba ndimamasuka. Kanje tsanko komaso kaduka ndikuyenera kuzipewa inu maneba. Linali dzina langa lotchedwa Elfara. Amataka nditenga kupita ngati kopanga ganyu olima kumene kuja, ndimabwere ne thupi lonse ndapanga dzilonda, amatuza peza kuti mafuta kuti akatenge kuti mwina adzandidzoze zimalephereka. Ndiye pamada tisinthe dzina akhale Lazaro wa dzilonda. Ndinakula moyo ovutika chifukwa loko anthu ena samachimvetsetsa kuti ineyo ndine munthu ngati imodzimodzi ngati iwowo. Anthu ena amanditenga ngati mwina chirombo, wena amayankhula zinthu zokuti zonyada. Ine sukulu sindinapitilize chifukwa panali mavuto angapo amene ku sukulu kuja ndimaona, sindimaona bwinobwino. Ndiye ndimayesetsabe kuti azinzanga akamakopa notes ija, ine ndimachita kukayima patsogolo ku blackboard kumakopa chani notes ija, kwa sindimaona bwinobwino. Ndiye ndimakonda kukhala kawirikawiri ndi ng'ono ngayo. Ndidakonza zijeni zokoza zokha za chigubu chotungira madzi, nkubola, nkumayimba ndi m'bale wanga uja malemu Petro uja. Amandiyankhula mawu akuti, amwene, limbikirani zoyimba, chifukwa mukalimbikira zoyimba mudzagwiritsa ntchito luso la manja, ndikuti mudzakhala ndi tsogolo. Ndimakakamira chifukwa wani mmene mumu ndimoti kwa ine kutsogoloko ndadata ndimapanga izi cholinga kuti ndipeze chithandizo, komanso kuti kunyumba ana akuone chotani chakudya. Amene amandagwirako ntchito ine nayi ndimaphunzitsa ku private. Ndinagwirako ntchito ndithu anthawi kakatali ndithu, komano zinapezeka kuti ntchito ija ndinasiya ndi mmene ndimayendera kozi ndimayenda distance yayitali, komanso ndalama imene ndimalandira yochepa, komanso ndimapezeka kuti ndikamachoka kumene kujako dzuwa, ndimavutika kwambiri ndi dzuwa. Ndoti ndikamapita mamawa dzuwa landipeza munjira. Ndinangoona kuti ntchito ija ndisiye. Ndiye ndimaona kuti moyo wongokhala sizingandithandize, kuti kuno ndipange business, soti moyo wongokhala ngati ine imene ndili nabadwa ndi khungu la zinthu sizingayende. Katikati ndipeze ndalama ndigula umbrella ndi dzuwa. Ntchito kuja ndikafike zovuta amadziwa besi zimalephera kuti munthu ndi munthu eti. Zimapezeka kuti anthu ena amatha kungokuona ali uyu atithandiza uyu, akangokuona basi kungokuona kuti wewe unabadwa ndi khungu la albinism. Nabadwa ndosiyana ndi iwo umene ali, amaona kuti uyu sangatithandize china chilichonse. Amapeza kuti akuchokapo akupita shopu ina, akatero mwina kwina kuja sanathandizidwe, amapita shopu inaso. Ndaka nthawi zina amazapeza kuti abwereraso azakuona unena kuti wewe ndithu ukuthandiza anthu ndithu bwinobwino, amazabwereraso. Ena anandinyogodola chiyambi nditakumana nawo abambowa nthawi imene ankabwera kudzafunsira banja. Pamene adabwera abambo ako kudzafunsira banja, anthu anaseka, kuseka ndithu kuone kuti kodi ineyo ndi malodza oti akhoza kubwera kwa ineyo kumati akufuna banja. Ndiye ndinazilingalira kuti akamati ndi munthu akutanthauza kuti yani, kapena chifukwa cha thupi lake si munthu? Koma ineyo sinaoneza kuti iyeyu ndi wotani, ali ndi khungu la mtundu wanji, ayi. Ndinangoti ineyo chimene ndikufuna mwa iwo ndi yani? Chikondi basi. Komanso zoona kuti ineyo ndisakhala ndi mkazi wachikondi ngati amagireteyo, mumtima mwake muli ndithu mtima wokhazikika weniweni wachikondi pa ineyo pa banja. Chimene chonse ndimene ineyo chimandipasa mphamvu ineyo kukhala ndi khungu la albinism. Zimandipasa nkhawa moyo wanga, makamaka wa siku ndi siku. Nkhawa yake nayi kuti ndipeze zinthu zoyenerera zothandizira ngati banja langa fa munthu ine ndokwatira ndithu. Kokasaka kuja amakumananso ndi zopsinja zambiri. Zikakhala nthawi yone kuti zolonda magulu a iwowa zatha, ndimakhala ndi mtendere. Nditakafika malo pena pamene anthu amagwirapo ntchito ya zomangamanga, nditafunsira ntchito anandikaniza kunena kuti inuyo ntchito sitingakulembeni. Nditafunsa chifukwa kuti ayi, inuyo chifukwa ndinu akhungu la albinism, ntchito iyi simungakwanisa ayi. Nthawi yomweyo pakubwera munthu wina naye amene amazafunsira ntchito yomweyo, anasamulemba wakhungu lakuda. Ndimene nakuti kunde kuti ife anthu akhungu lakuda, anthu akhungu la albinism, tikumasalidwa munjira ngati ziti zimenezizo. Akali ngati ndimalira yacha yachenyika. Chabwino, nyumba imene ndikukhala ino si yanga. Nyumba iyi ndimangodikira, ndi ya bwana ena ake, chifukwa nyumba iyi ndi yosatha. Ikazatha ni nyumba iyi ndikuti tikuyenera kusachokapo. Ineyotu chimene ndimakhumba moyo wanga ndi banja langa, ndimafuna nditakhala ndi malo anga anga, nyumba yanga. Chifukwa chake chinena kuti moyo omakhalira nyumba za inu ake ngati mmene tilili pano, zodikirira chonchi, si moyo wabwino. Chimene ndimafuna ine pa moyo wanga nchakuti ana akhungu la chialubino atakhala ndi kuthekera, atamakhala ndi magalasi oonera pa blackboard, chifukwa ine ndinalephera kumaliza sukulu nthawi imeneyo chifukwa ndimalephera kuona pa blackboard. Aliyense ali ndi kuthekera kuti atha kukweza chitukuko cha dziko lino mbali zosiyanasiyana. Munthu wa khungu la albinism wina aliyense ali nkuthekera ndithu kuti atha kupanga chinthu china chilichonse. Ine ndimaona bonena kuti munthu ni munthu, samalephera. Komano sizinandipangitse kuti business yanga ndikanike foti anthu amandiyang'anira pansi. Sinaona kuti ine kuli bwino ndizipitiriza business adzidzonso kuti ine ndi munthu, ndimapanga china chiliyonse, ndinabadwa ngati mene alili wina aliyense, kusatengera kusiyana skin. Akhoza kugwira ntchito ina iliyonseyo, kandi za mu ofesi, kandi ntchito zilizonse, kandi za manja ndi zina zonseyo, komanso patakhala zinthu zoyenerezeka zimene munthuyo akhoza kugwirisira ntchito. Ine ndimakhumba kuti Malawi kuno tadzapezeka kuti takhala ndi president wa albinism wachikazi, kuti mwina zinthu zingadzasi. Sanje tsanko komanso kaduka tikuyenera kuzipewa mmakampanimo. Sanje tsanko komanso kaduka tikuyenera kuzipewa inu mabungwe. Sanje tsanko komanso kaduka tikuyenera kuzipewa mmachalichimo. Sanje tsanko komanso kaduka tikuyenera kuzipewa.